Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пазох мин изер кӧрігні пасчам, амды тема минің хакас клавиатуразы, хайди хакас тілінең пазарға. Интернетте таап алған полғам ӱнетін мындағ хакас тілінең киптелген клавиатураны, я. Мына ол. Че хомзынысха чоохтирға кирек, ол ноға-да тоғынминча минің мында. Тоғынминча планшетте. Мында аның хакасча латиницанаң, я, пазарға чарир, пазарға чарир кириллицанаң. Че хакас таңмалары планшетте. Минің Android, планшет Android одырча, я. Ноға-да кӧрінминче. Ну, хомзыныстың хайди-да читіре иділбеен пу ниме. Ам кӧзітчем, пу кӧрігні ноға мин итчем, анаң андар кӧзіт пирерге сағынчам, хайди пістің хакас улус интернетте пасча, ноға паза олар иди пасчалар. А мына мының ӱчӱн пу сылтағ. Пістің приложение, орыстап чоохтаза, я, чоғыл. Хакас тіліне ам даа приложение чоғыл. Ноға-да пу ниме пістің чон пу нимеге хайбинча, ну, пурнада мыны пастирға кирек ӱлгӱдең. Ноға ӱлгӱдең, ну, кӧзідімге алза, мыны кем-де сағынарға кирек нооза. Мыны сағынарға кирек ӱлгӱдегі кізілер иң пурнада. Анаң олаңай кізілер. Ну, олаңай кізілер, а минустар чізе, а мыны кӧріг ит парчам, пілдістіг, ӱлгӱдегі кізілерге пу пілдістіг, мин сағынчам, пу сурығ, я, ол оңарылыстығ ниме. Че мыны хайди-да идерге кирек, хайдағ-да оңдайнаң, я, оңдайлирға кирек. Ам пурнада кӧзіт пирем хакас тілінең, хайди піс мухханчабыс, я. Ну, хакас тілі интернетте, я. Хакас тілі интернетте. Ам кӧместең, кӧместең пар полза, кізілер пасчалар. Хайди піс пасчабыс, ам кӧрерлер, я. Ну, кӧзіт пиргім килче. Хайди хакастар пасчалар интернетте. Ну, кӧзідімге алза. Амох мин мында Одноклассникиде, мында халых сайт ӧмезі, я. Мағаа даа кізілер пасчалар пірееде, ну, постарын кӧрчелер, я, хакастар прайзы вообще хайди олар пасчалар. Мына мин кӧріг иткем, я, мында. Ну, вот. Я, Альберт Кулмаев пістің пір ГТРК тоғынҷызы. И кӧріңер, хайди пасча, вот, хакас таңмалары чоғыл. Ол Альберттің проза нимес, ол Кулмаевтің чізе. Ол клавиатура чоғыл телефонда, андағ. Ол пазачых ипти. Ну, хомзынысхан кізілер пасчалар, я. Кӧріңер, символлар хакас. Хакас символлары чоғыл. Ол телефонның, кӧбізі телефоннаң кірче интернетке. Телефоннаң пасчалар, а телефонда чоғыл, ноға-да турғыспинчалар. Ам телефонда пар даа полза, піреезінең тоғынча, піреезінең тоғынминча. Амды, ам кӧрчелер Фейсбукта хайди кізілер пасчалар. Фейсбукта мында кӧп кізілер, мин ӱнетін ӧме иткен полғам. Так, пу пасха нимелерінде, я. Пістің хакас тілінің ӧмелеріне пасчатхан кізілер, олар, я, хакас тілінең чоохтасчабыс мында. Мин пасчам компьютердең, и мин пасчатхан ниме, минің компьютерімнең пасчатхан ниме мағат. Ам кӧріңер, улуғ Евгения Торокова, хакас ХакНИИЯЛИ тоғынҷызы. Ну, я, чоғыл клавиатура. Кӧріңер, хайди аңнарда пасчалар. Анаң, ну, пір сӧснең чоохтаза, хакас тілін оңнағ иде интернетке сығарҷаң система чоғыл, ниме, ӱнетін андағ таңмалар чоғыл. Чон ирееленче. Ну, ӱрле пас итіп, ол таңмалар ӱчӱн. Мин пірееде тіпчем, кіргізерлер латиницаға. Латиницаның пірдее проблема чоғыл. Вот стоп, проблема чоғыл латиницаның. Латиницаға одырыбысса, мин аны салып пасха кӧрігде идем, хайди латиницада мағат пазарға. Сағам мин кириллицанаң чоохтапчам, кириллицаның пірдее мындағ оңдай ӱрле. Ам кӧріңер, кириллицаның, ну, нимезі, изі чоғыл. Пазох айланим пу пеер алдыра, я. Ам пазарбыстыр мында, ну, кӧрімге алза. Ниме, кириллицаның изі чоғыл, кӧп нимелері, орыстарда постары хаҷан программалар итчетселер, я, олар пасчалар нименең, англия тілінең киптелген программаларында, ол прай латиницанаң пазылған программалар. Ну, пілдістіг, ол кӧп чон, аннаңар оларның ахчалары пар, олар хубыр полчалар. А піске хайдаң аларға сыбыра? Сыбыра ахчаны тӧгерге программисттерге паза нимелерге, Я, ол, ну, мухтаныстығ, пістің андағ ахча чоғыл, ибіргі піске хаҷан даа ӱзін кирек, кисінең дее ахча пирбес. Мин санапчам, пір оңдайнаң аны толдыразына мағат идерге итсе, кірібізерге кирек латиницаға. Тимде, электронный системаларның тимде пічік оңдайларын. Ну, кӧрімге алза, тӱрктернің оңдайлары. Мин, ниме, кӧзіт пирем, я. Оларның клавиатуразын хубыра алзаң, анда пірдее нимезі чоғыл. Ну, олар ит салғаннар прай пілістіг, я. И пірдее сидіксініс чоғыл. А кириллицаның проблемалары. Вот орыстың сӧстерін алза, хакас таңмаларын, анда нимедегі сидік. А тӱрк клавиатуразына хандыра, прай ниме тимде анда. И ахча даа хорадарға анда кирек чох поларҷых. И хайдағ даа программаларны пазарға, ну да, нимені итсе, анда пірдее проблема чох поларҷых. Я, ну, а кириллицаның проблема. Ну, піс кӧнік парғабыс, конечно, кириллицаның пазарға. И вот мин ам сурығ турғысчам пу кӧрігде, я. Піске, хакастарның, кем-де айғас пасти кирек ӱнетін. Ӱнетін айғас пасти кирек, я. Пу хакастың шрифтерінеңер. И аннаңар иң пурнада сағынарға кирек ӱлгӱдегі улус. Ӱлгӱдегі, пазох чоохтапчам. Ну, мында кӧріңер, ӱс улузы, я, кем-де пасча, мына, ӱн таңмалардаң. Хайдаң шрифт алған, мин пілбинчем, но пасчалар. Я. О, Карим Побузаков пасчатхан полбазын мында, я. Ну, мында телефонның, я, Наталья Субракова пасча, кӧріңер, ол ӱлесче телефоннарнаң, хайда шрифті табыларға чарир. Мында как раз ол шрифт киректерінең чоох парча, я. И ниме, пу телефоннаң пасча, а планшетке чоғыл. Минің планшеттең, мин пас полбинчам планшеттең. Минің телефонымда пар, я, вот мының ам піди сых килче, ноға-да планшетте тоғынминча. Мин пеер ам ӱндезіг пазарчам хакаснаң, ну, киліспинче. Пас полбинчам. Вот мындағ сурығ, мындағ, я, мыны пӱгерге дее кирек, пӱгерге кирек ам паза пір нимені. Кӧріңер ам, ал полыбыстыр, иң килкім ниме. Пу Яндексер килзе, мох алып пирем системаны Яндекс. Яндекстің анда тілбестіг оңдайларын алза, анда чоғыл хакас тілі. Пу тілліг системаларында, ну, кӧзідімге алза мында, я. Анда пар оларның Яндекстің тілбестіг нимелері, перевод. Я, перевод итсе. Переводчик. Яндекстің переводчигінде хакас тілі чоғыл. Ол сурығды пӱгерге кирек, мына, translate, я. Аны кем-де идерге кирек пазох. Пазох аны ӱлгӱ идерге кирек. Мына. Мына Яндекстің, мин пу приложениені сынап чоохтаза, ам ниме итчем пу планшетте чізе, мин тың тузаланминчам, мин тың тузаланчам Гуглдаң, че. Хайдағ даа полза кӧріңер, мына мында ам ал полыбыстыр, ну, тіллернің аймағын, я. Кӧріңер, изері парза, кӧрібістір. Вот башкир тілі пар, я, Россия істіндегі чоннарның, я. Башкир тілі пар, я. Паза мында полар татар тілі. Ну, казах олар же позының, кӧріңер, казахтарның латиница тіл нимезі пар, я, олар латиница кірібіскеннер, мин идӧк санапчам, хакастар кірерге кирек латиницаға. Так, башкирларның пар, так, удмурттарның мына пар, я. Россиядағы чоннарның, якуттарның пар. Не, ӱс ле чон. А пасха чоннарның чоғыл нимелері. Татарларның хайда-да поларға кирек. Не, татарларның тӧрт чон. Мына тӧрт чон. Пасха чоннар чоғыл, Россияға кірчеткен чоннарның тіллері мында чоғыл. Аны идерге кирек ӱнетін кізілер. Пістің Хакасияда кем мыны айғазар, я? Пілбинчем кем, но кем-де мыны айғазар кирек. Чоғыл. Хомзынысха чоохтирға кирек. Амға читіре чоғыл. Ну, Яндекс нинҷе уже? 10 азыра чыл, 15 чыл неке, я? 20 чыл Яндекс хайди-да тутсах. А пірдее ниме чоғыл ам даа. А Яндекстің кӧні тоғынарға кирек. Гуглда поларға кирек идӧк. Ну, мин Гуглзар парбаспын, пілдістіг ниме. Олар удур-тӧдір хобырысчалар. Мына вот мындағ сурығ. Кем-де мынаң айғазарға кирек. Хакас тілінең пас салим. Пурун тастаңар. Нужны хакасские шрифты. Ну, орыснаң пасчам. Кирек хайди дее хакас тілінің таңмалары. Нужны хакасские шрифты. Need Khakas fonts. Ну, англи тілінең тілбестелчелер. А хакас тіліне хайди тілбестирге? Чоғыл. Че алғыс ползын, кем кӧрче пу кӧрігні, кем-де мыны идер кирек. Кем, сурығ, мыны идер? Мин пілбинчем, кем идер. Сірернең хада полған Сибдей Том.